ke kgona go ke mfe di-good try answers ha ya kwa sekolong ke di di-homework nyana le nna ke challenges ka go ke ba le buka tsa ha tsa sekolo ke bone okay nka kgona go etsa ntho ena bona ba bala bokae mohlomong bana ba ka ke le ngwana a nang le a balang 5 hona jwale ke a moholo ba bala 5 o ke na le mo okay bona fa mohlomong o ka re ho na le di-challenges sekolong mo kopanang le tsona tse kopanang le tsona so far nka ha ke so di fihlele ha ke se la bantse tla ba teng ha ke so bone hona le ho challenge mo okay ngane panga ga mohlomong hona di ha o kutletse ntho ba tla mo fihlella go re qeteletse ona le lengolo la hao la form 5 ka mora mo o batla ho tswela pele ka mora mo no kutletse ka go tswela pele haholo okay jalo o kwe ka re hona di ha o ntse challenge already o ngola ka potla ngona next day azo ha ntse ke challenge nka ga ha ke so be reading ka ngola hobane wa utlwa gona ke na ke dilemo tse kae 17 years ke dutse ke le go o kile a bona yole ke ana hana go asha re ke tsenyana gore go be le nakonyana enough for nna gore nka ke tletse ke motse tša ke sho ga gona mohlomong nako ntse ke fumana go ke le fit enough go nka ngola maybe by the end of the year o tla utlwa go le sharp yeah fela nona te tsela o leng ka yona ha o so nagana fela go gona hana jalo ka motho fela o kwe ka go tlo ba ready ning mohlomong o batla o challenge le motse ka he o nyane before ka ngola ha kwa le motse ka he ke ba go re ke nana le mo sene ha ba ke re go ka de ke kutlwang kana hona bele ja re ke memo ke nagana gore ke ha ke na ngola le mo sene ka ngola next year ha e ga le wa ka ne ba